Iha domingu madrugada loron 14 semana ne'e, PNTL Munisípiu Dili koopera ho Polísia Batallaun Orden Públika no Unidade Polísia Marítima hala'o operasaun iha kapitál Dili. Konsege kaptura ema hamutuk 200 resin, ne'ebé mak hala'o ezersísiu iha tasi-ibun no iha estrada sira, tanba la obedese ba regra serka sanitária ne'ebé mak aplika iha kapitál nasaun ne'e. Apoiu Komandu Munisípiu Dili hodi halo operasaun ba sidadaun sira ne'ebé maka la kumpre rezolusaun governu fó sai katak hotu-hotu tenke hela iha uma ka konfinamentu sanitáriu iha rezidénsia. Tanba ne'e mak ohin ita halo operasaun, ita kaptura ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka la kumpre rezolusaun refere iha área tasi-ibun ninian, no mós balu iha Comoro Ponte 3 ninian atu bá halo ezersísiu iha parte leten. Ne'e parte investigasaun sei halo hela prosesu identifikasaun i depois ita sei submete hotu ba iha Ministériu Públiku para atu nune'e sira responsabiliza ba iha hahalok ne'ebé maka sira halo. Operasaun ida-ne'e la sei para iha ne'e, maibé ita sei nafatin kontinua. Ita hakarak informa mós katak operasaun ida ohin ne'e, ita mós hetan membru polísia balu mós halo ezersísiu, membru forsa balu mós envolve iha ne'ebá. Depois membru funsionáriu balu mós ohin tama hotu iha kapturasaun, tama hotu iha operasaun ne'ebé maka ita polísia halo. I depois identifikasaun, ida ne'ebé maka forsa, ita sei entrega ba, ita sei komunika ba iha Polísia Militár para atu nune'e bele mai foti. I husi sidadaun sira ne'ebé maka ita kaptura ne'e, iha mós balu iha minoridade. Signifika katak tinan 16 ne'e kraik. Ita sei halo identifikasaun, halo identifikasaun hotu, depois mak ita bolu sira-nia inan-aman mai para atu nune'e ita entrega fila, entrega ba iha sira-nia inan-aman. Hakarak apela ba iha públiku para atu nune'e hotu-hotu kumpre para hela iha uma. Só sira ne'ebé maka atu bá ospitál, sira ne'ebé maka atu bá sosa ai-moruk ruma iha apotik, sira ne'ebé maka bá loja hola hahán, só sira-ne'e maka autoriza. Maibé ida atividade desportu ninian ne'e la nesesáriu para atu nune'e ita-boot sira sai. Di'ak liu hela iha uma, kumpre para atu nune'e ita hotu-hotu apoiu hodi hakotu lalais surtu COVID-19 ne'ebé maka agora iha Timor laran i partikularmente munisípiu Dili nia númeru ne'e loron ba loron aumenta ba oin. Hafoin detein tiha ema sira durante oras balu nia laran, ikus mai polísia haruka fila fali ba ida-idak nia uma. Observasaun GMN nota katak, depois de prosesu identifikasaun no detensaun durante oras balun, Komandu PNTL Munisípiu Dili tula fila fali ema sira-ne'e ba ida-idak nia uma. Napoleon Xavier, GMN.